Un soplo es un sonido que uno escucha cuando ausculta al paciente, que corresponde a un sonido turbulento. Es como si el viento se colara por la ventana, porque el corazón debería sonar con un sonido neto, así, tum, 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 como si golpearas una mesa, un sonido neto. Pero cuando hay algo que altera el flujo sanguíneo, es decir, que ese golpe, al cerrarse las válvulas, que es brusco, genera una interferencia o una turbulencia a esa sangre, se produce un sonido, y eso es lo que nosotros llamamos soplo. Entonces, cuando yo trato de explicarle a las personas por qué es importante que exista o no exista un soplo, y que no importa la magnitud del soplo, hay que investigar de qué se trata igual, que los soplos tienen distintas intensidades. La gente a veces piensa, grado 1 es leve, no tiene nada. Grado 6, es terrible, estamos mal. Y que la graduación del sonido no es directamente proporcional a la gravedad del cuadro. Entonces, un soplo es un sonido alterado que uno le escucha al latido del corazón. ¿Estoy en lo correcto? Sí, bastante buena la explicación. Justamente el soplo se define como el sonido audible de un flujo turbulento. Lo más adecuado es saber por qué se está generando este ruido. Eso sería lo más correcto. Y quizás la importancia radica en la variación de este sonido. Si esto partió en un 1 de 6, que es más o menos la escala en que uno evalúa más general, y de repente cambió a una intensidad muy distinta, significa que internamente el corazón sufrió posiblemente un cambio, y quizás ese cambio sí sea importante más allá del número, pero podría ser perfectamente de forma inversa. A mí lo que me debiese interesar es por qué se provocó este cambio. Ahí es donde tenemos que apuntar, porque eso podemos ponerle atajo en la medida de que seamos diligentes con el tema de los exámenes. Eso sí es muy importante.